nā hoa aloha ʻāina, aloha nui kākou. Mahalo nui i kēia kipa hou ʻana mai no kekahi pukana e kālele ʻia ai nā wahi koʻikoʻi o ko kākou ʻāina aloha nei. E holo loa aku kākou ma ke ala kīkeʻekeʻe e hōʻea aku ai i Hāna Maui no ke kipa i ka home o ke akua lawaiʻa o Kūʻulakai. A e moʻolelo mai nō nā hoa no Maunalua no ka loko iʻa nui loa a puni ʻo Polenekia e waiho ʻia ana ma kai nei nō ma mua. E hoʻomaka kēia huakaʻi ma Kohala ma Hawaiʻi mokupuni, kahi hoʻi i mohala mai ai nā kiʻina e mālama palekana ʻia aku ai ke aliʻi naʻi aupuni, he moʻolelo e ahuwale mai ana nō paha i loko o nā inoa ʻāina o laila. None of us knew this story. None of us knew the meaning of Awi, Kapa. Nobody. Ua hānau ʻia ʻo ʻAnakala Fred ma Kohala, he kaona o ka 6,000 a ʻoi iki aʻe kānaka e waiho ʻia ana ma ke 50 a ʻoi iki aʻe mile mai ke kaona nui o Kailua Kona aku. So today is truly a day for Kohala. ʻOiai he wahi ʻuʻuku nō paha ʻo Kohala ke nānā ʻia ma ka palapala ʻāina, he wahi nui o ke koʻikoʻi kēia kaona liʻiliʻi ma ka mōʻaukala o Hawaiʻi nei a puni ma muli o kēia moʻolelo. I think it makes Kohala very unique. The entire district giving place names to commemorate one of the most significant events as far as they are concerned, the birth of the greatest warrior Hawaii has ever known, a Kohala boy. Hānau ke aliʻi ke Kūʻiapoʻiwa. Wahi a kahiko, ua hānau ke aliʻi wahine ʻo Kekuʻiapoiwa ma koko i ke Kohala nei a ua kapa inoa ʻia ka pēpē ʻo Paiʻea. When, when Kamehameha, his mother was Hapai, Kekuʻiapoiwa was Hapai, we all know the prophecy, yeah? She wanted to eat the eyeballs of a tiger shark. If you kill the shark, you're killing the ali'i of the ke kai, right? Ah, this baby is going to be a slayer of chiefs. A me ia wānana ʻana, ua mōakāka mai nō e lilo ana kēia pēpē ʻo ia ke aliʻi nui o ka mokupuni. Hānau ka lani nui mehameha. Kū mai ana nō naʻe kekahi ālaina nui a weliweli pū. Ua kūkala aku ke aliʻi o ia wā ʻo ʻAlapaʻi nō hoʻi i kona makemake e pepehi ʻia a make ia pēpē. Ma loko o ke Kūʻiapoʻiwa o ka malo nui ka pulala ke ai. A no laila, ua hoʻokuleana aku ʻo Kekuʻiapoiwa i kekahi aliʻi o laila ʻo Naeʻole nō hoʻi, ʻo ia ke kahu mālama o kēia pēpē. And he devises a plan to take Kamehameha from where he's born at Kapaakai and Kokoiki to Awini, the distance of about 15 miles. A wahi a kekahi mau kānaka, hoʻomanaʻo ʻia kēia moʻolelo ma ke kapa inoa ʻia o kekahi mau ʻāina ma Kohala, a ua loaʻa ko ʻAnakala Fred mau manaʻo no kēia a ua hoʻolauna mai ʻo ia i kekahi mau manaʻo me ka hoʻomaka ma Hāwī. That was about the third or fourth place that he stopped and something went wrong. The wet nurse wasn't there. He was starving. Ha, vi, famine, hunger. Ha is the, is the breath of hunger. Ua hoʻomau a hiki aku i Kapaʻau, kahi e waiho ʻia nei kēia kiʻi hoʻomanaʻo mua loa o Kamehameha. All the gulches, all the ravines were flooded. Kamehameha was born in the Ikuwa season. Na kolo ka lani welehu ka malama i kuli ula. So when they went through Kapaʻau, they had to wrap Kamehameha in his kapa, make him tight and snug, and they, they went through the swollen stream, so his kapa went au. Kapa au. Hoʻomau aku nō ʻo Naeʻole a hiki aku i Makapala, he hapahā wale nō paha o ka huakaʻi e koe mai ana. Now the people in Kohala are getting confident, they're saying, you know, we're gonna make it. You know, they're almost there. Alapaʻi's warriors have been searching night and day, no sleep. Their eyes are swollen, bloodshot, and so now they're poking fun at them. Their eyes are ripe, makapalapala. A ua ʻike nō kākou no ke kō maʻemaʻe o kēia papahana a Naeʻole mā. Ua hōʻea palekana aku nō i ʻĀwini me ka pēpē i ulu aʻe a nui a naʻi aupuni a noho mōʻī ma Hawaiʻi pae ʻāina. It makes me very proud. The people of Kohala themselves were so proud of what they did that they commemorated that, made sure they wouldn't forget by giving these names. E ulu i ka pae ʻāina o Hawaiʻi. Ke hele nei he 50 makahiki o ko ʻAnakala noiʻi ʻana i kēia mau moʻolelo a mōʻaukala, he mea pilikino maoli nō kēia ʻimi a hoʻonui ʻike no kona ʻāina aloha o Kohala. When I began to realize what a rich historical legacy this district has, and, uh, and how, how close we came to losing it. And uh, I hope, I hope it'll never be forgotten. ʻO ka manō nui ka pulala ke ai. No ke aliʻi nui ʻo Kamehameha Paiʻea, ʻo Kohala, he ʻāina koʻikoʻi loa nō ia. E mau ka moʻolelo ke hoʻi mai. Excuse me, guys. You guys know how to get the spouting water from here? Oh, yeah. Uh, you want to go down Mudhen Water here, all the way till you get to Quarterline Terminalis Underground Oven. Then go right on Worn Out Soil, all the way till you get to Day of War. Then you're there. Okay, thanks. Without Hawaiian, it's just not the same. ʻAha Pūnana Leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. Join us. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o ka leo ʻōiwi e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326, and online at oiwi.tv. Aia ma ia moku nō ʻo Kohala kekahi wahi i pili loa iā Kamehameha ʻEkahi, ʻo ia hoʻi ia luakini laʻa o Puʻukoholā, he wahi koʻikoʻi ma ko Kamehameha ʻimi naʻi aupuni ʻana. Ua kūkulu ʻia a paʻa kēia luakini ma Kawaihae ma Hawaiʻi mokupuni ma ka pau ʻana o ke kenekulia 18 e Kamehameha Nui ma muli o ka manaʻo wānana a ke kahuna a kuhikuhi puʻuone ʻo Kapoukahi. Kapoukahi was the one who actually instructed Kamehameha of that in order to gain the islands of Hawaii under his control, that he, he would have to build a house uh, to his war god here at Pu'ukoholā. ʻOiai ʻo kekahi unuhi hāiki ʻia ʻana o ka inoa he pili i ke koholā, no kekahi poʻe kamaʻāina i loaʻa ka ʻike mōʻaukala a moʻolelo no kēia wahi, he manaʻo ʻokoʻa nō paha ko ia inoa. Local ohana from the area here uh, talk of Pu'ukoholā meaning uh, the day of when a contract was made. Um, and believing again that that was the day when Keoua came and, and made the contract with Kamehameha. Kaua ana lāua no Hawaiʻi mokupuni no kekahi mau makahiki, a ua kono aku ʻo Kamehameha iā Keoua i ka hoʻolaʻa ʻia o Puʻukoholā, a ua hele aku nō ʻo Keoua i loko nō paha o kona ʻike no nā hōʻailona e wānana ʻia ai kona pepehi ʻia a make ma laila. ʻO ka hopena nō ia i ʻike ʻia a ma ka holo o ka manawa, ua lilo nō ʻo Hawaiʻi mokupuni iā Kamehameha. With that, Kamehameha went and conquered the other islands, except for Kauai, but that's where it all started. Ua hala he 200 a ʻoi makahiki mai ka hoʻolaʻa ʻia o Puʻukoholā e Kamehameha Nui ma kekahi wā ʻokoʻa loa mai kēia wā. Loaʻa nō naʻe kona mau kahu e kūpaʻa ana i ka hoʻōla i kona mau moʻolelo a hana kuʻuna e like me ka hiki a kūpono. Ho'oku'ikahi is um, the venue in which we continue to try and, and pursue Kamehameha's uh, unfinished good deeds of unification and trying to bring uh, the people of Hawaii together uh, to at least experience a small part of what our kupuna experienced here at the Heiau at a temple of state such as Pu'ukoholā. So. Some are slowly coming to see what's happening there, you know, and to where our culture is coming back. It's a learning place for us. We look at Pu'ukoholā as also the piko of our nation, where it started. It's, it's a point in time that we can walk with our ancestors, our kupuna. ʻO ke kūkulu nui ʻia o ka ʻāina, keu aku ia mau hōkele nui i pili kai ma ka hapa hope o ke kenekulia 20, he mau kiʻina ia i pā ʻino ai kekahi o ko Hawaiʻi mau wahi koʻikoʻi a laʻa nō hoʻi. E kū mai ana nō naʻe nā haku ʻāina aloha ʻike kuʻuna me ka ʻimi i ka hoʻoponopono aku. Hahai ana i ke kula ʻo Moʻoleu i ka ulu kanahele a hihiu ē. Today as Hawaiians, we're going back to our ancestral past. We're finding many things that were lost and now are being told. Ua ʻimi aku nei nā Kula ʻo Kamehameha, ka haku ʻāina nui o Kahaluʻu a me Keauhou, i ka hoʻopaʻa hou i ʻelua heiau ma kahi o ko lākou hōkele ʻo Outrigger Keauhou Beach Resort. ʻAʻole ʻo ka hoʻoponopono a kū hou mai o nā pōhaku wale nō ka hua nani o kēia kiʻina hana, akā, ʻo ke kū hou mai o nā moʻolelo o kēia mau wahi kekahi. Keʻeku Heiau is, you know, a major luakini, and this is where Kamalalawalu, ruling chief of Maui, came and he was sacrificed upon Keʻeku Heiau. Ua loaʻa pū ka ʻike e hōʻoia ana i ke ʻano o kekahi heiau o laila ʻo Hapaialiʻi nō hoʻi. He kuhikuhi ia i nā wā Maui ili a Maui kiʻikiʻi o ka makahiki. Knowing that, it would indicate the, the changing of the seasons as a, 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 place to reference the, the, the changing of, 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 of activities and during that time period um, uh, in keeping with the many different kapu associated with these wahi kupuna. He mau kiʻina kēia e ao hou aʻe ai ko kēia au no ka ʻike kuʻuna ma muli o kēia ʻimi noiʻi ʻana a pēia pū ke komo kino aku i ka hana. Clearly when we see the restoration or the putting back of the, of the pohaku, we also see the building of our community. ʻO kekahi pāhana hou aʻe a Kamehameha e pā a naʻauao mai ai ke kaiāulu ma o ka mālama honua, aia ma kahi i hānau ʻia ai he aliʻi nui o Hawaiʻi ma Keauhou. This is the place where uh, the aliʻi uh, chiefess Keʻopuʻulani had her pains at the time of the, uh, the birthing of uh, Kauikeaouli. ʻO Kauikeaouli i hānai ʻia nō ma Keauhou, Hawaiʻi nei, ke kolu o nā Kamehameha i noho mōʻī ai ma luna o ke aupuni o Hawaiʻi ma nā makahiki mua o ke kenekulia 19. If we look at the, the name Keauhou, Keauhou the, meaning the new time, or the new current, or new watch, that current uh, could also mean the new watch of Kauikeaouli, where he, he took our, our, our country from uh, a complete absolute sovereignty to more of a constitutional form of government. Lana ko Mahealani manaʻo i ka ulu mai o ka ʻike i ka waiwai o ka wā i hala, ke pili mai ko ke kaiāulu i kēia honua koʻikoʻi. If we can um, help them with a vehicle to make them connect to their own cultural heritage, that's the key right there. And, that's, and, the, and then for us, it's success, leaps and bounds. He ala loa o ke 68 mile me nā hulina he 620 ma o nā uapo he 59. Akā ke hōʻea aku, ʻaʻohe lua e like ai. E hoʻi mai koe. Ai he aha ʻo Salanila. He kuʻuna ka hula e ola ana ma nā hanauna hou. E ola nō, ʻeā? E ola! A hanauna hou aku. ʻO ka Pūnana Leo, he honua hoʻoulu ʻōlelo a ʻike kuʻuna Hawaiʻi. E komo like mai nō. A he nani ke ao nei. All set? You bet! And to the right, vamp. Alternating feet coming forward on the right. And now opening the knees and kicking the feet. And vamp right, vamp left, and we're done. Without Hawaiian, it's just not the same. ʻAha Pūnana Leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. He. He kaʻawale loa aku nō ʻo Hāna mai nā kaona kikowaena nui o Maui e laʻa me Kahului mā e ʻokoʻa ai ka ʻoluʻolu o ka nohona. Eia naʻe, no ka nui o ko laila, he keu pono lua ʻole nō hoʻi ia. He haiki a kīkeʻekeʻe nō ke ala e hōʻea aku ai i Hāna. Ke kokoke aku nō naʻe a ʻalawa mua aku ka maka i ka nani uluwehiwehi o ia ʻāina a launa me kona poʻe lokomaikaʻi wale, ʻaʻohe kānalua i ke kumu e kūpaʻa ai ko laila i ke aloha i ko lākou ʻāina. Ka noho ʻana ma ʻaneʻi, a he palekana ke ʻano. Ua hānau a hānai ʻia ʻo Kaimana ma Hāna nei a ahuwale loa kona pili a kamaʻāina i kona one hānau. Ma Hāna, kohu mea lā he ʻohana hoʻokahi nō nā kānaka a pau. ʻO ka pili a liʻiliʻi nō hoʻi o kēia kaiāulu, he mea ia e mālama ʻia ai kona kuanaʻike a ʻike kuʻuna Hawaiʻi ma ka holo o nā hanauna. ʻO ka pōmaikaʻi o ka noho ʻohana ʻana ma kēia kaona, um, ʻO kēlā kupuna, he kupuna no ke kaiāulu. A laila, haʻi lākou no ko lākou ʻāina ma hea i hānai ʻia ai ke ʻano o ka nohona. Ua haʻi hou mai ʻo Kaimana i moʻolelo i paʻa iā ia mai nā kūpuna mai no Lehoʻula ma Hāna, ka home hoʻi ia o kekahi akua o ka holoholo kai. ʻO ka moʻolelo no ʻAiʻai, a ʻo kona pāpā ʻo Kūʻulakai, a he akua ʻo ia no ka lawaiʻa ʻana. Ua kūkulu ʻo ia i kekahi loko iʻa, a ʻo ia loko iʻa nō ka mea mua i kūkulu ʻia. A ua nui nā iʻa i loko, a kekahi lā ʻike ʻia ua komo kekahi mea ua ua pilikia ka mākāhā a auē, ua ʻike ʻia he puhi ia. ʻAʻole loa nō naʻe ia he puhi maʻamau, akā he kalakupua ke ʻano, a ua koho aku ʻo Kūʻulakai i kāna keiki ʻo ʻAiʻai, nāna kēia puhi e ʻimi aku a pepehi. Hele kēlā puhi ma ʻō ala ma hope o ʻAlau, loaʻa kekahi lua ulua. A hele ʻo ia a peʻe ma laila. Me ke kōkua o ko ʻohana, ua loaʻa pono nō ia puhi a ʻAiʻai a pepehi ʻia aku. Ua ʻike ʻo Kūʻulakai i ka mākaukau o ʻAiʻai, a ua hoʻoili aku ʻo ia i ka ʻike, ka mana a me ke kuleana o ia mau mea pili i ka holoholo kai ma luna o ia keiki wiwo ʻole. I kēia manawa ma Lehoʻula loaʻa kekahi pōhaku. A ʻōlelo ka poʻe ʻo ia ka iwi kuamoʻo ka iwi kua hoʻi o kēlā puhi. He haʻawina ko kēia moʻolelo kuʻuna no ka waiwai o kēia mau loko iʻa i kūpono no kākou a i kēia lā. Ua pili loa kēlā haʻawina i ka mālama ʻana i ka loko iʻa. He hoihoi a kupaianaha nō kēia mau moʻolelo kuʻuna no ko kākou mau ʻāina aloha, akā, ʻike ʻo Kaimana, aia ka waiwai ma ʻō loa aku o kēlā, ʻoiai, aia i loko o nā moʻolelo ka ʻike a naʻauao o nā kūpuna. I nā kula o waho a aku kākou ma Oʻahu mokupuni, kahi e waiho ʻia nei kekahi mau kino paʻa o ka ʻike a hana kuʻuna o laila e hoʻolauna a wehewehe ʻia ana e kēia Hawaiʻi puni i ka ʻimi ʻike o laila. As the piko of Oahu, Kūkaniloko connects and centers us as a people. He mau makahiki nō o ko ʻAnakala Tom Lenchanko ʻimi ʻana i ka ʻike kuʻuna e waiho ʻia ana ma kēia mau ʻeka he ʻelima ma Kūkaniloko nei me kona mau pōhaku he hoʻokahi a neli 80. You can find out that once you begin, The history is so deep, we no more enough time to understand. He manaʻo ko ʻAnakala Tom no ke ʻano e unuhi ʻia ai ka inoa o kēia wahi i pili i ka hana koʻikoʻi i ʻike ʻia ma ʻaneʻi. Kūkaniloko, Kū to anchor, Kani to cry out, Loko the naʻau or the womb. So, to anchor the cry from within. Ke hoʻopili nei nō hoʻi ʻo ia i ka wā hānau me ka hoʻoikaika o nā mākuahine ma ia wā ʻehaʻeha. A wahi a kahiko, ʻo Kūkaniloko nō kahi i hānau ʻia ai ko Oʻahu mau aliʻi, e laʻa hoʻi me Kākuhihewa me Kūaliʻi. The backrest were for the retainers. There were five of them. One would sit here, locking in. A second would sit here, locking his cap. And what we understand as a fireman's carry today would lock arms across the shoulder and then with their free hand cup below her knee. And then she would bear down upon their shoulders. Then you have a fifth that would receive the child. ʻOiai koʻikoʻi a laʻa ia mau pōhaku hānau o Kūkaniloko, wahi a ʻAnakala mā, loaʻa pū kekahi mau pōhaku ʻē aʻe e manaʻo ʻia ana he pili i ke ao kilohokū. The serrated edges were pretty clear to demonstrate at least 18 on each side, giving you a 360 degree viewing. And what it was is for navigation. So when you put one straight edge on these two piko, it gives you the north-south. That from each one of these, you can sail any place you want to go. So very significant pohaku, very significant. You wouldn't know it's here if nobody told you. It's just another stone. No ia kumu nō ko ʻAnakala kūkia ʻana i ka hoʻōla a hoʻolaha mau aku i kēia mau moʻolelo me nā kamaʻāina a malihini pū. So for Kūkaniloko, it gives us that, that opportunity to connect with our ancestors. The more people we outreach, the more people that can connect. Mai Waiʻanae a i Kahiki, no ka 800 a ʻoi makahiki, mau nō ke kuhikuhi ʻana o kēia heiau i ke ala e hōʻea aku ai. He hoʻi mai koe. How's it? How's it? Can I get a plate of steamed cordyline fruticosa bundles, chunks of bonito, extra algae, gelatinized coconut liquid, and some pounded colocasia esculenta? Order up. I need a laulau plate with poke, haupia, and poi. Without Hawaiian, it's just not the same. ʻAha Pūnana Leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. Aia ma ʻō loa aku o ka hoʻomanaʻo moʻolelo wale nō ka waiwai o ka hoʻōla i ka ʻike o ko kākou mau wahi koʻikoʻi, he pili i ke ola o ka hana o ia mau wahi ma ka hanauna hou. A pēia hoʻi kākou Waiʻanae e ʻimi nei ma kahi heiau hoʻokele waʻa o laila. E waiho ana ka heiau o Kūʻīlioloa ma kahi o Pōkaʻī ma ka ʻaoʻao kono o ʻAhu Mokupuni. Towards the land side, you could get a navigator or a master navigator sitting down towards the back of the heiau, looking at the broad horizon, watching the stars rise in the east and set in the west. When come nighttime, when you can navigate with star stuff and, and just study, uh, that's some different kind of connection that you get, yeah. He mōʻaukala ko Kūʻīlioloa ma ka hoʻokele waʻa e kumu ana ma ke kenekulia 12 ma ka hōʻea ʻana mai o kekahi aliʻi no Kahiki. The chief's name who came up here is Lonoakaʻehu. Lonoakaʻehu sailed to Hawaii from Raiatea, bringing stones from Taputapuatea. Iā ia e kāʻalo ana i ka lae o Kāneʻīlio, ua hoʻoholo ʻo ia e kūkulu i heiau hoʻokele waʻa i laila me ia mau pōhaku. So what Lonoakaʻehu kind of taught when he built them was that, you know, this is pointing back to, to home, yeah, to Kahiki, to Tahiti. Lonoakaʻehu's navigator on that trip was a person named Kūʻīlioloa. So the heiau is named after his navigator. A loaʻa pū ke kaona nō hoʻi o kēia inoa. The values that he uh, exhibits are memorialized in the interpretation of the name Kūʻīlioloa, the protective dog of Ku, the spirit, the kupua who protects travelers, navigators, and voyagers. A ke ʻimi nei nā hanauna hou o Waiʻanae i ka hoʻōla hou i kēia ʻaoʻao kuʻuna o ia wahi ma ka mālama i ko lākou waʻa kaulua ʻo E Ala ma Kūʻīlioloa nei. And it's showing the history to, to our, our kids now, um, that whole history of this place and how if you take care of them, which, which our generation before us did, she can give back. And that's why it's important that E Ala comes home to provide that platform of learning um, for these values that get passed on from the time of Lonoakaehu to future times. A i pani kūpono i kēia pukana piha i nā moʻolelo o ko kākou mau wahi koʻikoʻi, he moʻolelo nō kēia ʻāina nei o Maunalua. Ua ʻokoʻa nō kona nānā ʻana i kēia wā, akā paʻu ikaika ana nō kekahi o ko ʻaneʻi i ka mālama mau ʻia aku o kona mōʻaukala me nā moʻolelo pū. ʻO ke ahupuaʻa o Maunalua ka inoa o kēia loko iʻa a kapa pū ʻia ana ma ka inoa ʻo Kuapā. He 523 ʻeka kona nui ma ia wā. Before, it's hard to imagine how large the pond was. Um, almost the entire length of Hawaii Kai was actually part of the fish pond. He 86 makahiki o ʻAnakala Joe Young nei a hoʻomanaʻo aloha ana ʻo ia i ke ʻano nui ākea nō hoʻi o ka loko iʻa, ʻoiai na kona ʻohana nō i mālama aku no ke 30 a 40 paha makahiki. When we grew up, we used to catch fish. We used to catch sometimes close to a ton, not 1,000 pounds. And we take them downtown. We. Ua loli loa nō naʻe ke ʻano o ka nohona o ia wahi o Maunalua ma ka hōʻea ʻana o Henry Kaiser i laila me kāna papahana no ke kūkulu ʻia aku o ia ʻāina ma nā 60. Ua kope a hoʻopihapiha ʻia a paʻa ia mau ʻeka he nui o ka loko iʻa. Ua kūkulu ʻia nā kaiahome me nā hale he nui, nā kikowaena a awa kū moku pū, a kapa inoa hou ʻia ʻo Hawaiʻi Kai nō hoʻi. It really had an effect not only here but, you know, all the way around the island. So that was one of the big, big changes is with the fish um, and the birds, also the reef. And as they got rid of all the wetlands and, and their habitat, all that disappeared. ʻAʻole loa nō naʻe ia nui loli a me ka nui o nā makahiki o kēia loli he mea e hāʻawi pio ai kēia mau kupa o ka ʻāina. Ke kūkia aku nei nō i ka mālama i ke ʻano kuʻuna me nā kumu waiwai o Maunalua. We really had to step up though because there was a lot of development pressure and things like that. We don't want to lose everything, right? A ʻo kekahi kiʻina koʻikoʻi, ʻo ia ka hoʻi hou i ka mālama a hana ma ka loko iʻa, ʻoiai he mea ia e pili ai i ka honua me kona ʻano kumu waiwai no ka hoʻolako mea ʻai a hoʻōla kanaka. Once we start to eat from the from our, our resource, you develop a, a stronger connection than if it's just something that looks pretty. These sources of fresh water are special and they're, um, you know, we, we need that to survive. E nā hoa aloha i ka ʻōlelo Hawaiʻi, mahalo nui i kēia launa hou ʻana mai. A mai poina, inā he mau nīnau a manaʻo paha, e leka uila mai nō iā manaʻo at Hawaiian Language Kiko TV. A hui hou aku nō, aloha.